Assalamualaikum. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. warahmatullahi. Ya, Dok. Di Kendari kan lagi musim hujan. Ya, 3 hari ini kami di rumah demam sama flu batuk. Nah, jadi yang dikonsumsi itu cuman Mygluta coklat cappuccino sama Glutaskin di mix, Dok. Tambah kapsul Mygluta kapsul. Jadi alhamdulillah 1 hari besoknya langsung baikan. Udah jadi demam, Dok. Masya Allah. Alhamdulillah. Jadi tanpa paracetamol dan obat-obatan ya? Enggak pakai. Langsung ini, Dok, pakai Glutaskin ditambahin sama Mygluta cappuccino. Terus kalau yang anak saya itu kan dia flu berat sama batuk. Kasih ini strawberry 2 saset. Jadi pagi 2, siang 2, malam juga 2. Ditingkatkan dosisnya, Dok. Iya. Alhamdulillah baik, sudah bisa naik sepeda, enggak jadi demam. Naik sepeda. Alhamdulillah.